Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár adoror Ruáingga báiyain, onorár hotá fottí din fúni fúnat así. Toi aijja aññí eggúa onorár cóñço bái isáfe ziyán ekkán hotá hoitó sair. Kiyén hoilé, zibá 25 Ogos háli aiyér, ibá óilde añárár boro hála din, ibá añárár boro bodnosíb din. Toi añáráttun cúdu 25 Ogos hoóde ibá noó, fottí din añárálla hála din, fottí din añárálla jenosaid din. Kiyólla hoilé, foóila fottóm Bormar sorkar, Myanmar sorkar, govarment zará asé, ítara foóila fottóm first time añáráre jenosaid goijjé. Yar baade ziín niki AA terrorist Mogóttun uiththé, ítara Arakan Army hoói ítararé dhake. Ítara óilde terrorist, ítara daháit, gundha. Toi ítara ebbar jenosaid goijjé. Sekend thaimot aiyóre ítara Ruáinggare becá becí jenosaid goijjé. Añárar maa, boin, ítararé rep goijjé. 10 bosórottú loi, 9 bosórottú loi tará 80 bosór, 70 bosór dó no sáre. Eén zulum goijjé, rep goijjé, añárar gór, mosjid, iín furai di félaiyé. Toi ítara címa no raké zulumor. Manúic dái zargói de, eçé uddá ítara zulum goijjé. Dái zargói de eçé dóri dóriyoré zennát faiyénnar mazé guli goijjé, kum maijjé, noóle zor gorá diyé, ar cúndor gura, fédara, tará no basé, saf kiliyar rep gorí diyé. Gura, boro, iín uggúaye no saá. Toi añáráttun bana 25 Ogos ibá jenosaid de noó. Fottí uggúa, fottí din añáráttun jenosaid de. Fottí din añáráre ehón Mogé jenosaid gorát asé, aij foijjonto asé. Toi añár Ruáingga báiyaindóre yián hoitó saidde, añára duniyaittú aziya bout bosóror bisar saidde. Duniyairé hoóir añárar bisargán gorí do. Aijjó añáráre duniyaiye bisargán gorí di no de. Honikka no aiyé. Kiyólla hoilé tuáñra weakness, komzur de yíanolla bóliyoré. Ehón tuáñraye zodi bol óla ódde óile, toi sára duniyai aiyóre tuáñralla matibó. Hás goríyoré. Añáráttu ehón ki gorá foribó hoilé, añárar uggúa sóiyi lidar, sóiyi zibá Allalla bóli laimmé de, na thiañ, na foicá, na ayací, iín kessú saiyé. Cúdu only just Ruáinggar right loi dibálla bóliyoré, ibáye añárálla bóliyoré Arkanor mazé zuddó goijjé de, self defense goijjé de. Yíanolla bóli aziya hoóidde, añár Ruáingga báiyain, añáráttu háliya mouka, ibá eri nodiya foribó, ibár mazé Daktor Yunus sáb aibó hoór, onorá kempór mazé. Toi acá gorídde onorá Abu Ammarolla dua goríba ar Daktor Yunusoré buzáiyoré hoibá. Ibá añárar sóiyi lidar, ibáre zodi ziyólor raidot noóile añáráttu ehón ibáre lagedde. Toi ibáre bair gorí do onorá. Ennán sual goríban, ennán ibáttun rikuwes goríban. Onorá Daktor Yunusoré buzái hoibán. Toi onorá acá gorídde, onorá buzáiyoré cúndor gorí hoibá de ennán añárar Abu Ammaror babote. Abu Ammar Jununi, he is the great leader in the world for Muslim. He is not criminal.